Халғанҷы чылларда Таштыптағы 16-ҷы профтехучилищеде илееде алызығлар пол парғаннар. Мында наа тоғыс профессияларын ӱгредіге киріп, ӱгренҷілерні постарынзар тартып аларға кӱстенчелер. Пу оңдайнаң училищеде аал паза ағас хони тоғысчыларын, техниканы тыхтаҷаң, кип-азах тікчең устарны, водительлернең трактористерні тимнепчелер. Иң мағат палалар, кем мағат ӱгренче, олар повышенный стипендия алып алчалар, допустим, 100 процент хозылча. Кем пастағы орын алча районда или республикада, или просто ікінҷі, ӱзінҷі орын алчалар, піс тоже оларды поощрение, стимулирование пу ахчанаң, стипендия хоостыра. Ирткен ӱгредіг чылының салтарынҷа пай сыйыхтарға турысханнарның санында ӱзінҷі курстағы студенттер Дмитрий Сагалаковнаң Пулат Вапаев пол парғаннар. Пастағызы спортта чахсы салтарлар кӧзідіп, ахчалығ сыйыхха турғысхан. Ікінҷізі армияа тимненчеткен чииттер мариинда аарлазып, гранатаны иң ырах тастаан. 56 метр 70 сантиметр амды училищенің рекордына киріл парды. Аннаңар ағаа планшет сыйлалған. Волейбол ойнаам, футболдаң ещё. Чурғам ызар, Абаканзар. Первое место алғабыс. Чииттерні наа профессияларға ӱгредерінең пасха, 16-ҷы профтехучилищеде кибірлерні тирең істезер тоғыс апарылча. Таштып аймаанда сағамғы туста хакас кӧгенектеріне улуғ сурыныс пар сыхханда, мындағы кип-азах тікчең цехта ахча тоғынзыхтылар. Анзы пір саңай ӱс пӧгінні толдырча. Пастағызы пурунғы кибірлерні айландырча, ікінҷізі студенттерні кип-азах тігеріне ӱгретче, ӱзінҷізі ахча тоғынарға кӧніктірче. Кӧгенектердең пасха цехта тоғысха кирек мелейлерні паза тӧзек-частыхтарны тікчелер. Че істезігнің ӧӧні — мындағы ӱгретчілер ӱгренҷілерні хада Таштып чиріндегі кип-азахтарда тузаланчатхан хоостарны айландырып алғанында полча. Мин мында 1996 чылдаң сығара тоғынчам, пу специальностьті мында училищеде мин ас полғам, и амға читіре ам мин ханҷа, 21 чыл мында тоғын салдым. Чуртас алысханнаң алысча, піс позыбыстың оңдайыбыс ідӧк алысча. Таштыптағы училищедеңер мындағ сабыланыс парчатханда, пеер кіріп аларға сағыстығлар асхынах ниместер. Иди наа ӱгредіг чылында мында 99 ӱгренҷі піліс алча. Оларның аразында ікі группа хазыхтар уйан ӱгренҷілерге пиріл парған. Чахсы пілістерні кӧзітчеткеннерге пір хати 5000 салковайға тиңнелчеткен ахчалығ сыйых паза Хакас чиріндегі хайхастығ орыннарны кӧрерге путёвкалар пирілчелер. Прай пу тоғыс чииттерні улуғларның чуртазына тимнеп алар ӱчӱн иділче. Ол тізең хаҷан даа ниик полбаан.